Selamat siang teman-teman sekalian. Hari ini kita akan mengulas tentang proses pengelasan blok mesin ya, blok mesin Mega Carry. Ini pecah teman-teman. Nah, ini pecah dan lumayan besar ya ukurannya ya. Kronologisnya kita nggak tahu penyebabnya seperti apa, tapi yang jelas ini kita repair, kita perbaiki. Seperti biasa teman-teman, kita lakukan pembersihan dulu ya. Ini seperti ini sudah kita bersihkan. Nah, ini akan memudahkan proses pengelasan dan mengurangi resiko kebocoran. Ini pecahannya teman-teman ya. Untuk pecahannya nggak bisa kita pakai lagi karena sudah hancur seperti ini. Kita ganti menggunakan plat yang baru. Kita bikin polanya dulu teman-teman ya. Ini sudah selesai. Kita tinggal melakukan pembersihan kembali sebelum melanjutkan ke proses pengelasan. Simak terus teman-teman ya. Melakukan pengelasan, alangkah baiknya kita preheat dulu ya kawan-kawan ya, agar mengurangi resiko crack pada pengelasan. Suhu di 140-an, geser. Di sebelahnya udah 200. Idealnya kita main di angka 200 derajat kawan-kawan. Proses pengecekan sudah selesai. Kita cek kembali kawan-kawan ya, apakah ada terjadi retak atau tidak. Jika aman,
bisa kita lakukan pengelasan step by step. Oke, kita mulai kawan-kawan. Oke teman-teman, proses pengelasannya sudah selesai. Seperti biasa, kita dinginkan dulu, setelah itu kita tes NDT. Seperti biasa kawan-kawan ya, kita tunggu hingga 5 menit. Oke, kita tunggu. Oke teman-teman, ini sudah 5 menit. Kita bersihkan dulu ya.
tunggu sebentar. Oke kawan-kawan, dari hasil visual bisa kita pastikan hasil pengelasan berhasil. Baik teman-teman, untuk video pengelasan sudah selesai. Semoga video ini bisa bermanfaat untuk teman-teman semua ya. Sampai ketemu di video-video selanjutnya.